Khorsi mathoi LP school kilu jiangring. Kopili constituency along ASDC etum cherok tok maikangi. Sikari phangcho CM lapen MEC Richard tok biaphan kerap kachohang. Kardom pini karbi prime time beer talong pen nilisami bhamilin teron pi non beer tang ton pen arjuik sina. Inglongang bongkedo sart he tok bierong khorsi mathoi LP school aphan kalana bangka vededa jok kiru thuje angring thepiklo. Kedamtang ningkan kreser kebra troksi kebra hini anikan si bangso school mahang pathek pono lapen arta sitami ningkan phoke plengtang no bonta isi kamang humemi alama bangki pini arnianta bangso school aphan ki ora bang mate kalana bang kavedera jok ki ruthuji angring thepikan no bangso school along non koso nangdeng sikido bomlone nilitum apherangke dikrom teron pen nang paklang ponikpo LP school labang LP school ni Karbing Long Life Karbing Long Life ke langarat man paklang itu labang school ke 1972 and inkan established lo 1972 and inkan hala sohut labang school nangkim nangrang lo lapen la school nangkim data pi non benta repairing for men armasi ave lapen labusong si labang school dokoglo lasi labang school arlo nili cameraman ham Bangso school along barpi barso hem kabe mere hing avar sai kabe than bangatum kangni ang hoi hai hui kabe pendanglok ason tin avar saita avidetlo Bangso school laki donangji pon chotno halapu than bang toy pusitame kedam padak jailo halapu than bang toy pusitame kedam padak jailo lapen non akimi than bang harokhat aso tamang asang hositame pini arnianta ardikdam phrephrelan Karbing Long Life pen kahomri damhot school managing committee amaipu G10 tok bi ahin penda bangso school kisung ke boya puthak ison sonni alam the arjuik sina nalimen G10 tok bi school long theke ta ni khanse aage thega lenga be ko mati ni khanse school president na pe lo apela so school nang kim kirang ba established school ma pathek ke 1972 lapuan arta pen pinengam ambuan tame repairing ba akimi ahung ga prek la son tale luar ka vidyaptana jaini master tum tame kiwang dikloy among hopta ke thom pen na bheria ki dokave ba non akhang nikahi thom akhang la agostin gojo ko inodam kisah do la pasi dak nang talo non la bang paralyzed long that tu raso pendet non taluk tamang pula so sarap nang tang thu ba dak nang join pen na bang ke ala so lockdown pen na masi no kita bain long de lang li bang ke samela ni nang join ge lo aten la so school asar tum phanta chul sorsa oji bang ke ni purang tum te tuwar ka ve ya join ni ni tum pura kita ni tum ta power ge lo denarong pen bikram teron Karbing Long Life Kopili constituency arlo lang mepi amang along ASDC therapy atum kaping khat ateng tong sekot pen sideng ponsi arnisi apharman krungching saimai kapado apor kapathika teng pen ada por phanar ke malom ASDC alama inthur ponsi mai pangcheng pono pini labangso krungching saimai long KCC amai phubarem searching independence chari pono tong sekot pen arnisi apharman krungching sai kapathik pon amai long arpu sitamik chelar thuproise ingtang kring asong kasalam thuji phanpura maipu Chandra Singh Dera kongchun bang bidya tera natum phansi arpu kimi pek pono penanga na por chingwai chingsai pado erapi ASDC TRP pen chunbang mate Karbing Long Autonomous Council CM barem Johnson Bay Hamren District pen Ramronghang ASDC TRP klembang Harsing Teron KNCA pen Sika BP KSA TRP pen Jameson Timung lapen ongdung KSA KNCA klembang atumda chitongdon
lang mepi amang along tong sekot pen krungching sai mai kaporu bonhot Congress ai BJP lapen abarem MP Dr. Jayanta Rongpia Tumaphan untik kasor sar sitami padupon Kheroni pen Mohanteron Karbengmang live Pini pai pai ni phai inquirer troxy ani Jaipong Lems chairman Thankur Singh Terang pen Maichari Ponsi Jaipong Hawar along Kedo Kethedung multi purpose society along Ningkan Esek amai kapadopon Cherok tok amai long Jaipong Lems chairman Thankur Singh Terang Kongchun bang prohala tokbi dun mai phukang bura terang mai phubarem Ron Singh Teron lapen inot banghini cherok tok arada tumta chitong dun Jaipong Lems along klem bang karlitang atumphan an karjong keman tang atumphan kachikimu padupon Pini Jaipong Habar Cooperative Society along Ningkan Esegamai Kapadohot Ningkan Surihini Ra Inkoy lapen Ningkan Surihini Ra Inkoy Ra Isia Parman Kilong an lapen Kinahok ason doan an parta Kipadam tang an ason sedami chithanpon Ration card kilong liatu makimi kachisalam jia phanki nonomat sai kampen kasalam jia hukum avelang puta kongchun bang proholatok bipen pachini pon Ningkan Esegamai Kapadopon along Corona ke seven kachiri kinang sot pojok mas sitame anutin aphan chiron ponpen kidu aja kachelo padopon se mai pajut ponno Lang hinpen sarpang rinti Karbengmang live Deopani constituency ahawar ASDC district committee atum lakha hini holokha bornirja arong along kedamtang ningkan suri hini ra krener cap lapen ningkan suri kreser cap of harman nomita pol alangteng job card asai ki claim pon along kahumri down Lakhahini holokha along nomita pol alangteng along ASDC rachari asong atum kahumri damahot adungarai kedo aradatum nangke thanu na tengke ki claim nang ji asai claim ke pina prangsi job card atangka KNC ke onglo pusik job card aradatum nang pachini don sai ke claim le ancho takali lakhahini holokha arong binong aradatum ke inuta chuklem dun long lesi ang tan pen amone ratum si job card asai anta nang claim lap pusik kahumri damahot nang che thanon rinting Job card asai ki claim along kahumri dam japhan ASDC district committee atum gram sevak BDO engineer atum aphan apong hangpon da phita nang don ha hedet ke adai dora petloma mate thikadar atum aphan se RDP don thurong loma puta jongpon Thikadar atum ki claim ke damalong kelang chari don kapangkre bia joksi suri job card atangka pan hoklo lapen ong dung aradatum ki job card asai anta choklem don long ledet puta ASDC district committee atum pachini pon Kibangji langar ni job card asai kasai oi along gram sevak BDO engineer atum kelang chari dum pami jia phanda ASDC district committee atum pherangkia thengno pangdapon Siloni Janban Subhas Terang Karbengmang live Mahamaya constituency kaparlo paglongka mentaro arong along Congress amai kangnia hu don plike parada to methang ara charia songpen COC Congress asong along kachingbe dun rinti MLA kilik nangkate bok bomajok Mahamaya constituency along penangan racharia temon kejap ki thedung asonsi thekdun no sonsi kedamtang pai ni phai inko rap ho arni kangsam por phai phli malom Paglong kap lang herang polling station ke parlo mentaro arong asar hemalong Congress asong atum kapre kasong aphan kedeng mate kachipa okamai padupon Primary Congress Committee amai phu longki kro kachipa hem phu amai long kongchun bang rajan kro ahin pen mai ke pha alam the lapen aluhi pachini pon Lasohot Haroghat Block Congress Committee amai phu jirhon hanse Samilangso Block Congress Committee amai phu potmo ronghang Mahamaya Mondal Congress akong chunbang David Inti chunbang Lokhiram Ronghang lapen Mahamaya Mondal Mohila Congress Committee amai phi Anjali Lekthepi pendanglok penangan Congress asong jatum chitongdun Maya long Congress along kachingbe dun BJP claim bang atum kaning jia tengke nili tumaphan nangke jatum nangke langke pangkre lapen nang pachingbar pon thekthea joini si nili tum Congress asong along chipa ong donang koglo pusi ningje Halapu ASDC lapen APHLC atum sidami amethang racharia songaphan ningkache thedun kavia joinesi Congress along chipa ok donang lopusi ningje Congress racharia song lake kiduk keplang
khai dhoram aphan kelang kapaching barthek asong lasinon ke bangchi MLA kilikahut Congress asong pense asamalong kichari ajokong chebangvek popusi Haurghat Block Congress Committee amaipu jirhon hanse ningjepon Pardon ini nilitung Haurghat Block lapen Tamilang So Block lapen Mahamaya Mondol kaduk awe cilangsi Bilughat Hawar mentaro rong asahem mai kipadolo nilitung Congress peng lada mai wango la so mai long kipado hot BJP etum Sulis Ghor afimilitum nilitung Congress long nang chipa okdunlo la si alang litum tame nang chi thandunlo BJP sarkar kelang ki thek he ki charipon ki chokte joinesi nilitum pini Congress long nang dun ko di talong si nilitum Haurghat Block Tamilang So Block lapen Mahamaya Mondol tungten wangsi pini ladak nilitum alang litum han deng konlo dong mukak pan Samsung inti Karbeng Long Live Dolamara Kangdir Teron polling station kaparlo Hemari Phangcho rong amekar Sekari Phangcho CM Tuliram rong hangpen MEC Richard Tok biatomaphan kerap kachahang Pirthe ke rangia phan kapre ka sai ki klempen mithangachor asomara tomaphan bipan bijon kachojorpen hemtu nisi kachepareng phunje phan ki klematomro lason thot se alangli Sikari Phangcho sudami tar beleng hija bhai hoi ki bupensi chepareng ibonno bonta kedamtang aningkan aru achiklo bipan bijon ki bujipura jinta kaphan kaipho ke endamhot angsong pen nangklo bopsi alangli ki thu akai phota nangki klodon thupeda joini ari arbianathu ari munpoke hapidalam injury kanglong bangso phi alangli hospital ke the jorhat lakan dibrugarh along anta se chilang namlo se chilang bompen kimimi rega jok chainong jonthok chi jor laplo lapen donrak rong isiatum chirap dunsi alang liphan kado kawiasai klempidonmo bonta non ningkan hini plengkaya phita alang li bang ardoke dokok ingchin klokdam inovidetno la sopena jok alang li Karbeng Longpan aningke menai abangpur CM Tuliram hang lapen haladak IMC Richard Tok biatoma phansi kirap chahang kono Pinpur me alang li ari lapen okpran memesita renangkok jipura rit inglong along achor pen sai jokji sai chutigi dunbomlang Teron polling station parlo Hemari Phangcho amekar ake haipu Sikari Phangcho alang li kedam tang aningka pirthe kam ke chuklem bom urhura kisung polo labang so kisung alang li ke chetong nang kala pulo alang li tar beleng hoton ka chubuji aphan jin tak thudang lo halabang so ahut alang li ki thua kai phona ke klopen jok alang li ri mun po bang ke padai perlo la pela non ari chimun hong plido hong please dame la an kam pi pelo thiklang son posina than nang li labang so kesupen ki media phan sabba kerab long te punali alenge thetum pen kachuni rigi duma do nili do labang so kisung kana joini kachuni ridung kang tung kela itu ake hai CM alang ni Tuliram rong hang pansi ini kirap kilo ini pansi nili ceha ni paning ha lapen duar bagori NDC Richard Tok bi lang tumbah ini yang bong pansi ni aklong ten kacuhang kacuni biru Dolamara Energy Sarong Park Karbeng Long Live Pini prime time berta ke 1 second tonic lang cardon